Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Hoy vamos a conocer un nuevo sonido. Pon mucha atención en tu pantalla. Nuestro sonido es cl. Si yo junto cl con la u, ¿cómo dice? Clu. Muy bien. Y si yo junto cl con la e, ¿cómo dice? Cle. Perfecto. Y si yo junto el sonido cl con la i, ¿cómo dice? Cli. Perfecto. Y si yo junto el sonido cl con la o, ¿qué sílaba se forma? Clo. Muy bien. Y por último, si yo junto el sonido cl con la a, ¿qué sílaba formamos? Cla. Muy bien. Vamos a repasar cuáles son las sílabas que se formaron. Primero tú y luego yo. Clu, cle, cli, clo, cla. Perfecto, lo has hecho muy bien. Toma tu cuaderno, vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy si ayer fue miércoles? Jueves, muy bien. Una palabra muy facilita, ¿verdad? Con la del señor cansado, recuérdalo. Jueves, la mayúscula de preferencia, hazla con color rojo. Jueves va con la de palomita. Jueves. Muy bien, fácil, ¿verdad? Porque aparte es una palabra corta. Si ayer estuvimos a 16, hoy a cómo estamos, a 17. Muy bien, deja tu espacio, un 1 y un 7. ¿De qué mes? De febrero. Continuamos con nuestra fecha, dejando nuestro espacio correcto. De febrero. Esas letras redonditas, recuérdalo. Febrero. ¿De qué año? Del 2022. Muy bien. Del 2022. ¿Te quedó así? Terminamos de escribir nuestra fecha. Jueves 17 de febrero del 2022. ¿Ya terminaron todos? Muy bien. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Aquí tenemos nuestras palabras. Mezcla, clemente, clavo, clara, chicle. Porque en estos aparatitos hay chicles adentro, ¿verdad? Clave, triciclo, clases, Claudia y closet. El día de hoy vamos a remarcar con nuestro color rojo la sílaba clu, cli, cle, clo o cla. Entonces, pon mucha atención. Primer palabrita dice mezcla. Muy bien. ¿Qué sílaba de la que estamos conociendo el día de hoy contiene la palabra mezcla? Cla. Perfecto. Pasémosle nuestro color rojo a la sílaba cla. Cla. Perfecto. Vamos abajo, dice Clemente. Clemente es un nombre propio, por eso ya está la mayúscula con rojo. Pero ¿qué sílaba contiene la palabra Clemente de la que estamos conociendo el día de hoy? Cle, muy bien. Ya la primera ya está, ¿verdad? Hacemos la siguiente. Y la siguiente ya forma la sílaba cle. Perfecto. Nuestra siguiente palabrita dice clavo. ¿Qué sílaba contiene de la que estamos conociendo el día de hoy? Cla. Muy bien. Entonces le pasamos nuestro color rojo a la sílaba cla. Con mucho cuidadito para que te quede muy bonito tu trabajo. Cla. Perfecto. Abajo dice Clara. Esta muchacha se llama Clara, es un nombre propio. Entonces, Clara, ¿qué sílaba contiene de la que estamos viendo el día de hoy? Cla, muy bien.
Ya nos ayudaron con la mayúscula, ¿verdad? Pasémosle a las otras dos letritas que nos faltan para que quede de rojo la sílaba cla. Muy bien. La siguiente palabra dice chicle. ¿Qué sílaba le vamos a pasar nuestro rojo, que es la que estamos viendo el día de hoy? Cle. Perfecto. Entonces, pasémosle nuestro color rojo a la sílaba cle. ¿Ya te quedó así? Muy bien. Sigamos enfrente. Dice clave. La palabra clave, ¿qué sílaba contiene de la sílaba que estamos conociendo el día de hoy? Cla, muy bien. Pasémosle nuestro color rojo a la sílaba cla. No te debes de tardar, ¿eh? Es muy fácil. Siguiente dibujito es un triciclo. Triciclo. ¿Qué sílaba contiene de la que estamos conociendo el día de hoy? Clo, perfecto. Clo. Termina, ¿verdad? Es la terminación de la palabra triciclo. Perfecto. El siguiente dibujito está representando las clases. Clases, ¿cuál es la sílaba que contiene que estamos conociendo el día de hoy? Cla, muy bien. Marquémosle con color rojo, remarquemos la sílaba cla. Perfecto. Estás muy atento, ¿sabes? El siguiente dibujito es una señorita que se llama Claudia. Claudia, ¿qué sílaba contiene de la que estamos conociendo el día de hoy? Cla, muy bien, ya nos ayudaron con la mayúscula, ya está de rojo, ¿verdad? Porque es un nombre propio. Entonces, pasémosle nuestro color a la sílaba cla. Perfecto. Y por último, es un closet. Closet, ¿qué sílaba contiene de la sílaba que estamos conociendo el día de hoy? Clo. Muy bien. Clo. Le pasamos nuestro color rojo. Ahora vamos a repasar los sonidos. Vamos a repasar las sílabas que marcamos con color rojo. Primero tú y luego yo. Cla, cle, cla, cla, cle, cla, clo, cla, cla, clo. Lo has hecho muy bien. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. En este ejercicio vamos a unir el sonido con la vocal y vamos a ver qué sílaba se forma. La sílaba que se forme la vamos a escribir adentro del rectangulito. ¿Listos? Toma tu color rojo. Vamos a empezar. La sílaba cl con la i, como dice, cli. Perfecto. ¿Cómo dice? Cli. Exactamente. Cli. Por ejemplo, si tú vas a escribir clip, ya nada más le faltaría la pup de papá y ya dijera clip, ¿verdad? Cli. La sílaba cl con la a, como dice, cla. Perfecto. Vamos a escribir aquí adentro cla. Bien fácil. Se debe de ver la letra del medio más larga que las otras letritas. Es hacia arriba. La sílaba cl con la u, como dice, clu. Perfecto. Vamos a escribir clu. Si quieres decir voy al club, ya nada más le agregas la bub del susto y ya dice club, club. La sílaba cl con la o, como dice, clo. Perfecto. El closet, ¿verdad? Clo. Y por último, la sílaba cl con la e, como dice, cle. Perfecto. Cle. ¿Ya te quedó así? Vamos a repasar nuestras sílabas.
Primero tú, después yo. Cli, cla, clu, clo, cle. Y aquí tenemos algunos dibujitos que representan estas sílabas. Aquí tenemos un ancla. Ancla tiene la sílaba cla, ¿verdad? La contiene. Y son unos chicles. Chicle, la palabra chicle, contiene la sílaba cle. Te recuerdo que la coloreada es al final de la clase. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio ya lo hemos realizado antes. Es una sopa de letras. Se trata de encontrar los nombres de cada uno de los dibujitos que tenemos aquí. Es un triciclo, una bicicleta, ancla, clavo, chicle, chancla y teclado. Yo te voy a ayudar con una palabrita. Tú vas a encontrar las otras. A ver, la palabrita con la que te voy a ayudar, a ver, ¿cuál va a ser? Chicle. A ver, vamos a buscar. Recuerda que las puedes encontrar en forma horizontal o en forma vertical. ¿Sí? A ver, chicle. Ah, ya la encontré. Aquí está chicle. No vas a iluminar todo el rectangulito. Nada más vas a colorear las dos sílabas que forman la palabra chicle. Ahora tú continúa con los demás figuritas que faltan. Ahora vamos a leer Cuentarratones. Cuentarratones. Un esplendoroso día, varios ratones se divertían en el campo. Cautelosos, se cuidaban de las serpientes, pero cuando les dio sueño, se olvidaron de ellas y se echaron una siesta. Mientras dormían, una serpiente hambrienta andaba buscando comida. En su camino encontró un frasco grande y bonito. Llenaré de comida este frasco, se dijo. No tardó mucho en hallar 3 ratones, pequeños, calientitos y apetitosos. Estaban profundamente dormidos. Primero los contaré y luego me los comeré, dijo la serpiente. Cuenta ratones. 1, 2, 3. Los metió en el frasco, pero tenía mucha hambre. No le bastaban 3 ratones. Pronto encontró 4 más, pequeños, calientitos y apetitosos. Estaban profundamente dormidos y los contó. 4, 5, 6, 7. Pero tenía mucha hambre y no le bastaban 7 ratones. Finalmente halló otros 3 ratones, pequeños, calientitos y apetitosos. Estaban profundamente dormidos y los contó. 8, 9, 10. 10 son suficientes. Ahora, pequeños, calientitos y apetitosos ratones, me los comeré, dijo la serpiente. Espera, replicó uno de los ratones. El frasco aún no está lleno. Y mira, el ratonzote que se ve allá. La serpiente era muy glotona. Presurosa, se fue a atrapar al ratonzote. Cuando la serpiente se fue, los ratones inclinaron el frasco hacia un lado, luego hacia el otro, hasta que lo volcaron. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Los ratoncitos se contaron al revés y corrieron a casa. La serpiente llegó a donde estaba el ratonzote, que no era tal, sino una fría y dura piedra, y cuando regresó, el frasco estaba vacío. Vamos a repasar las palabras y a leer las sílabas. Bravo, abrigo, Brandon, lumbre, broma, brinca, brazo, bruja, brújula, abrir, ombligo, blanca, pueblo, blas, blusa, mueble, tablero, cable, amable, bloques, bre, bri, bro, bra, ble, bla, blu, bli, blo, cra, cro, cre, cru, cri, clo, cli, cla, cle, clu. Toma tu cuaderno de cuadro y tu lápiz. Vamos a hacer el punteado de la orilla, cantando el sapito. Empezamos. Salta, sapito, salta otra vez. 1, 2, 3. Salta, sapito, salta otra vez. 1, 2, 3. Salta, sapito, salta otra vez. 1, 2, 3. Salta, sapito, salta otra vez. 1, 2, 3 y continúale así hasta que termines tu orilla. Vamos a trazar la letra B, la del susto, ¿sí te acuerdas? En nuestro abecedario se llama B. A ver, vamos a trazar la letra B. La minúscula primero. Punto de en medio. Punto 2 también puede ser. Hacemos un circulito como la O y le hacemos su manita del lado izquierdo utilizando el punto 1 y el punto 2. Y esa es la letra B, minúscula. 2 puntitos, los puntitos van en el punto de en medio. Otra vez. La pancita y su manita. 2 puntitos. Otra vez. La pancita y su manita. 2 puntitos. Letra B. Acuérdate. Porque ya vamos a empezar a conocer los nombres de las letras del abecedario. B. No te vayas a equivocar del lado de su manita. Fíjate bien, es del lado izquierdo, de arriba hacia abajo. B. 2 puntitos. B. La pancita y su manita. B. 2 puntitos y así continúas hasta que termines todo tu rengloncito. Abajo vamos a trazar la B mayúscula. Es muy fácil, mira. Punto 1 y punto 2 hacemos la manita. Ahora son 2 curvitas. No debes de llegar a la esquina. 1 no llega hasta la esquina de arriba ni la de abajo. Abajo otra igual, sin llegar a la esquina. Y ya quedó la B mayúscula. ¿Ves qué facilito ese es? En el punto de en medio van los 2 puntitos. Otra vez. Punto 1 y punto 2. Y sin tocar las esquinas, una pancita. Y sin tocar la esquina, otra pancita. 2 puntitos. Punto 1 y punto 2. Una pancita. Y sin tocar la otra esquina o las esquinas, otra pancita. 2 puntitos.
punto 1 y punto 2. Y ahora las pancitas sin tocar las esquinas. 1 y 2. 2 puntitos es la letra B, acuérdate. Punto 1 y punto 2. Su pancita y la otra pancita. Recuerda no tocar las esquinas. 2 puntitos, punto 1 y punto 2. Y las pancitas sin tocar las esquinas. 2 puntitos y así continúas hasta que termines todo tu renglón. Terminando tu rengloncito, abajo vamos a volver a hacer la B minúscula. Punto de en medio va la pancita y punto 1 y punto 2 va su manita. 2 puntitos y así le continúas hasta que termines la B minúscula y recuerda que va a faltar otro rengloncito de la B mayúscula. Puedes hacerlo con lápiz, la minúscula y con rojo la mayúscula. O puedes utilizar colores, no hay ningún problema. Recuerda que en la cajita de descripción vas a encontrar todos los materiales. Deja en los comentarios el emoji de un ciclista.